Islam, sè jadi Islam, bân Islam, menang Islam, bân Islam, materi tambah ilmu sè bânnya', sè manfaat, sè barokah, èparèng tengah ajar, kalaban ghâmpang tercapai cita-citana, bârâna sukses usahana, èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onan. Ala hadhihi niyat, wa ala kulli niyatin shalihah. Ala niyatil qabul, wa tamami kulli sul, wa naili kulli ma'mul. Bihaqqi Sayyidina Taha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Giri On yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan, khususnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat pangajiân, nikmat ngalakonè parèntana Allah, ajhâuwi laranganèpon Allah, ajhâuwi kalakowan-kalakowan sè madâpa' dâ' kabhendhuna Allah, dâ' ka sèksana Allah, dâ' ka narakana Allah. Mandhâr saos kita panèka senantiasa èparèngè ghâmpang ngalakonè kalakowan-kalakowan sè madâpa' dâ' ka sowarghâna bân karidhâna Allah, sè majhâu dâri narakana Allah, dâri bhendhuna Allah, dâri sèksana Allah. Bânnya' sakalè kalakowan-kalakowan panèka sè bisa nyalamettaghi abâ' dâri naraka. Orèng panèka ghân tapangghi saos, tapangghi. È dâlem kabâdâ'ân salèng cinta-mencintai karena Allah. Tapangghi kalabân sabâb salèng cinta ka Allah Ta'ala pas alam-salaman. Dhing la apèsa maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka bân Allah Ta'ala èsapora dhusa-dhusana sè kaadâ' bân sè kabudhi. "Ma min abdaini mutahabbaini fillahi yastaqbilu ahaduhumal akhara fayusafihuhu wa yusalliyani ala nabi sallallahu alaihi wasallam illa lam yatafarraqa hatta tughfara dzunubuhuma ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar." Jadi, bâdâ dhusa-dhusa sè kaadâ' sè èsapora, bân dhusa sè kabudhi sè èsapora. Bisa mungkin sadhâjâna, bisa mungkin sabâgiyân. Artèna, kita panèka kita pangghi sareng sesama orèng Islam panèka sè bâdâ rasa cinta dâ' ka sesama umat Islam. Pas mon kita pangghi, èngghi jhâ' kaloppaè asalaman. Asalaman, pabiyasa asalaman. Mon apèsa, Marè abâk-rembâk, bâk-rembâk, marè salang sapa. Kemudian padâ nerrossaghi parjhâlânan. Sèttongnga bâdâ sè entar ka sabâna, sèttongnga bâdâ sè entar ka bârungnga. Salawat kadâ'. Maka ka'dinto bân ajunanèpon Allah èsapora dusana sabellunna napa nyamana apèsa. Lèkèn apèsa panèka langsung èberri' saporan-saporan sareng ajunanèpon Allah. Niki di antaranya jhâlân kaangghuy madâpa' dâ' ka pangampunanèpon Allah. Bânnya' jhâlân jhughân èterrangaghi neng hadis Al-Bukhari dâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من اغبرت قدماه في سبيل الله حرمه الله على النار." Sapa-sapa orèng sè dhâlemmakan duwâ'ân dhiyâ ambung è dâlem sabilillah, maka èharamaghi maso' ka naraka. Maksod kadhi ponapa ambung panèka? Orèng nèka kerja kaangghuy lanjhârân Allah, nyoprè ridhâna Allah, kaangghuy jhâjhâna aghâmana Allah. Aghâbây jhâlân umum, aghâbây tempat-tempat zikir, tempat-tempat sholat, tempat-tempat kabhâghusân. Maka dhâlemmakanna nèka sampè' ècapo'è abu. Maka orèng panèka èsalamettaghi dâri naraka. Dhâddhi orèng kerja kaangghuy pesantren sampè' ambung, ambung apa nèka sè nyalamettaghi dâri apoy naraka. Bâdâ jhughân sè nyalamettaghi ka naraka panèka. Manabi asholat sabellunna dhuhur pa' raka'at, lastarèna dhuhur pa' raka'at polè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "من صلى قبل الظهر أربعا وبعدها أربعا حرمه الله على النار." Sapa-sapa orèng sè asholat sabellunna dhuhur pa' raka'at, abhâjâng polè samarèna dhuhur, samarèna fardhu dhuhur, abhâjâng pa' raka'at polè, maka èharamaghi orèng panèka attas naraka. Dhâddhi, jhâ' ghun kop-cokop dâri du raka'at. Ta' ponapa, bhunten, orèng panèka nyokopaghi du raka'at sabellunna dhuhur atau du raka'at samarèna dhuhur. Coma, mon terro lebbi samporna polè, nèka pa' raka'at sabellunna dhuhur. Samarèna dhuhur jhughân pa' raka'at polè. Sehingga jumlana 12 kalau èjumlah sareng sè fardhu. Dhâddhi, sabellunna dhuhur pa' raka'at, ètambâi pa' raka'at polè kaangghuy fardhu dhuhur, ètambâi polè pa' raka'at kaangghuy ba'diyat dhuhri, salastarèna dhuhur. Berarti 12 raka'at. Tapè panèka nyalamettaghi dâri naraka. Jhughân èdhâbuwâghi, orèng mon asholat pa' raka'at samarèna lècèr arè. Artèna kaangghuy qobliyat dhuhri misalnya. Pabhâghus qira'atta, pabhâghus rukun, pabhâghus sojudda. Asolat empa' raka'at samarèna lècèr arè. Dan sabellunna salat fardhu dhuhur. Pabhâghus qira'atta Fatihana bân rat-soratna. Pabhâghus rukun, pabhâghus sujudda. Maka èmènta'aghi sapora sareng 70.000 malaèkat sampè' malem. Sampè' maghrib. Pabhâghus, kèng bâca'anna kodhu pabhâghus. Rukun pabhâghus, jhâ' lèt-colèt. Sojudda, jhâ' enga' orèng sè co'-nyocco', enga' bhârâng sè nyocco', enga' mano' sè nyocco'. Pabhâghus, maka èmènta'aghi sapora bân malaèkat sampè' malem. Kaangghuy ajâgâ kalowarghâna, ma'lè salamet. Artana jhughân ma'lè salamet. Langkong-langkong aghâmana. Maka panèka asolat empa' raka'at ketika lècèr arè. Akadhi solat qobliyatadz dhuhri empa' raka'at. Lastarèna Fatihah panèka sabbhân-sabbhân raka'at. Lastarèna Fatihah maos ayat kursi. Nèka èkasalamet kalowarghâna sè bâdâ è Malaysia, kalowarghâna sè bâdâ neng è Saudi, kalowarghâna sè bâdâ neng è Jakarta, Jhâbâ Tengnga, atau neng tempat-tempat sè laèn. Saka'dinto jhughân artana. Salamettaghi jhughân sareng ajunanèpon Allah, aman. Saka'dinto jhughân aghâmana. Sè palèng penting panèka kaangghuy ajâgâ aghâmana. Sabâb jhâman-jhâman kadhi mangkèn kènto, aghâma mon ta' èsekkenè ongghu locot. Mon ta' nyekkennaghina negghu'in aghâma nèka bisa locot ongghu. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nèka pentingnya nèka solat qobliyah dhuhur empa' raka'at. Sè palèng saè panèka kala' ghân du raka'at, du raka'at. Sè palèng saè kala' ghân du raka'at, du raka'at. Dhâddhi du raka'at kadhâ' qobliyah dhuhur nèka. Qobliyah polè, du raka'at polè. Pas abhâjâng dhuhur. Kalabân berjamaah. Asolat sunnat polè du raka'at, solat sunnat polè du raka'at polè, sehingga ajumlah kabbhi 12 raka'at. Sabbhân-sabbhân raka'at panèka maos ayat kursi samarèna Fatihah. Saka'dinto jhughân dhâggi' maso' solat asar, pa' raka'at polè sabellunna solat fardhu asar. Pa' raka'at polè. Nèka jhughân bhâkal ngaollè pangampunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon ulama è dhâlem kitab Al-Awariful Ma'arif, kitab Al-Awarif. Yaqra'u fil arba'i qoblal asri, idza zulzilat wal adiyat wal qari'ah wa alhakum. Dhâddhi, è dhâlem kitab Al-Awarif, asolat empa' raka'at sabellunna asar, empa' raka'at sabellunna asar, raka'at pertama, idza zulzilat, idza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu athqalaha, wa qalal insanu ma laha, dan seterusnya. Kemudian surat Al-Adiyat, raka'at keduanya. Surat Al-Qari'ah untuk rakaat yang ketiga. Surat Al-Hakum untuk rakaat yang keempat. Nèka pasalan èdu'aaghi, "Rahimallahu mra'an shalla qoblal asri arba'an." Moghâ-moghâ Allah Ta'ala aparèng rahmat dâ' ka orèng sè asolat sabellunna asar, sabellunna solat asar, asolat empa' raka'at. Ollè rahmatèpon Allah. Manabi asolat sobbhu, anèka ta' nyèngghâ dâri pasolatna sampè' bâkto duha, asolat duwâ' raka'at. Bân ta' abhânta kalabân bhânta-bhânta dhunnya. Ta' abhânta kecuali bhânta kabhâghusân. Maka èsapora dhusa-dhusana sareng ajunanèpon Allah. Walaupun padâ bân sakapon tasè'. Bân ta' ècapo'en, ta' ècapo' seddhing apoy naraka. Nèka solat duha sebagai terrosan dâri solat sobbhu. Bâdâ jhughân panèka sè nyalamettaghi dâri apoy naraka. Manabi orèng panèka ajhâlânan sesama umat Islam, dâlem sèttong kabhutowan, anèka pas salèng ngarebbhaghi bhâghus satu dengan yang lain. Sè A ngarebbhaghi bhâghus ka B, B ngarebbhaghi bhâghus dâ' ka A. Maka keduanya ka'dinto, è dâlem parjhâlânanèpon ka'dinto, nèka ampon la majhâu abâ' dâri apoy naraka. Sajân jhâu parjhâlânan, sajân jhâu jhughân dâri apoy naraka. Jhughân sè nyalamettaghi dâri apoy naraka. Èngghi panèka manabi orèng panèka nolak dâri harga dhirina, tarètanna kalabân cara samar. Artèna bâdâ tarètanna panèka èbâ-jhubâ'aghi bân orèng. Kemudian panèka ètolak tanpa sepengetahuan orèng sè èbâ-jhubâ'aghi panèka. Anèka bhâkal èsalamettaghi dâri apoy naraka. Manabi bâdâ orèng ngabânta kajhubâ'ânna tarètanna, nèka tolak. Tolak. Dhâddhi ponapa kahormatanèpon orèng panèka sè ta' sampèya èrompak, ta' sampèya ajhâlân sampè' ka orèng laèn polè. Nèka jhughân nyalamettaghi dâri apoy naraka. È dâlem kitab Al-Barokah, ètagi dâri Ja'far As-Shadiq. Mon orèng panèka ju'-toju' abhâreng bân satarètanna attas sèttong dhâ'ârân, nèka tekka abit, tekka abit nèka ta' èhèsab sareng ajunanèpon Allah. Saabiddhâ orèng panèka along-polong bân satarètananèpon sasama ommat Islam. Nèka artèna mon bâdâ dhâ'ârân-dhâ'ârân nèka ngonjhângaghi orèng, palèng tidak nèka sabhâlâ'ânna, ana' bân binèna akompol attas dhâ'ârân panèka. Nèka kasalamet dâri hisab. Bahkan panèka jhughân dhâddhi tamba ongghu. Dhâddhi tamba, dhâddhi kasèhatan. Orèng nèka ngakan abhâreng bân orèng laèn. Abhâreng bân satarètanan sasama ommat Islam. Nèka dhâddhi tamba. Al-aklu ma'al ikhwani syifa'un. Ngakan abhâreng bân ca-kanca, tarètan-tarètan, nèka dhâddhi tamba. Dhâddhi obat dâri panyakè'. Nèka salamet dâri panyakè'. Al-aklu ma'al ikhwani syifa'un. Ngakan abhâreng bân rèng-orèng laèn panèka dhâddhi tamba. Bâdâ jhughân sè nyalamettaghi dâri apoy naraka, panèka maos, "La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbil arsyil azim, alhamdulillahi rabbil alamin." Ayyu abdin qala la ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbil arsyil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, haqqa 'alallahi an yuhrimahu, an yuhrimahu 'alan nar. Bâdâ polè maosan la ilaha illallah wallahu akbar. Panèka amalan kaangghuy nyalamettaghi abâ' jhughân dâri naraka. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Sakènto jhughân nèka bisa nyalamettaghi dâri naraka. Nèka ka'dinto manabi lastarè ngakan. Lastarè ngakan. Nèka cellat. Pèrèngnga kassa'. Sèngghâ butèr-butèr nèka sampè' tadâ'. Cellat. Pèrèng kassa' cellat. Pèrèng karèna dhibi'. Karèna dhibi'. Kassa' cellat. Maka dhâggi' pèrèng ka'dissa' sè cellat panèka mènta'aghi sapora. Mènta'aghi sapora bân mènta'aghi salamet orèng panèka dâri apoy naraka. Dhâddhi pèrèng ka'dissa' pas ngoca', "Allahumma a'tiqhu minan nar." Ya Allah, nyo'ona bebasaghi orèng sè nyellat abdhina ka'dinto. Salamettaghi, bebasaghi dâri apoy naraka, Ghustè. "Kama a'taqani minasy syaitan," sebagaimana orèng ka'dinto ampon amardhika abdhina dâri sètan, amardhikaaghi abdhina, aleppas abdhina dâri sètan. Sabâb karèyan sè ghi' bânnya' karèyan dhâ'ârna kassa', ter-butèr, ter-butèr. Nèka sè ta' ècellat ka'dissa'. Ghi' bâdâ bâbângrâng sabârâng sè ta' ècellat. Nèka berarti makarè kaangghuy sètan. Sètan sè aghântè. Dhâddhi tèka pèrèng noro' ta' nyaman, bhunten. Sabâb teppa'na èkowasaè sareng sètan. Ketika ècellat ka'dissa', ècellat sampè' bersè, cè' mola, èpabersè kalabân cellatan nèka. Karèyan ka'dissa'. Maka karèyan nèka berarti ampon la lepas, bebas dâri cengkeraman sètan. Karana sè nyalamettaghi panèka cellatna orèng panèka, maka orèng sè nyellat panèka bân pèrèng ka'dissa'. Anèka èmènta'aghi sapora, èmènta'aghi salamet dâri apoy naraka. Mènangka tarèma kasina kalangkongnga pèrèng dâ' ka orèng sè nyellat. Polana pèrèng panèka ampon la dibebaskan dâri sètan. Sabâb sètan panèka anèka nyellat dâ' ka karèyanna ka'dissa', ketika ampon orèng panèka lastarè ngakan, pasanan ta' ècellat, ta' bersè dâ' kanan, neng-enneng è karèyanna ka'dissa'. Nèka pas èkowasaè sètan, pas. Sètan sè ngowasaè, sètan sè nyellat. Dhâddhi, tèka pèrèng arassa ta' nyaman, bhunten. Dikendalikan sareng sètan. Dhâddhi, pas èmènta'aghi salamet dâri apoy naraka bân pèrèng ka'dissa'. Èdhâbuwâghi sareng ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Man la'iqa safhata wa la'iqa asabi'ahu asyba'ahu Allah fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè nyellat dâ' ka karèyanna. Pertama, yang kedua, nyellat ghârighi'-ghârighi'. Dhâddhi, ghârighi' nèka jhughân nyellat. Kan ghi' bânnya' karèyan ka'dissa', karèyan kakanan. Èngghi kadhâng karèyan nasè', karèyan jhuko', karèyan palappana. Karèyan napa jhâ' mola sè ghi' bâdâ neng ghârighi' nèka. Anèka nyellat nèka. Nyellat. Malè bersè. Malè ta' meninggalkan kakanan kaangghuy sètan. Malè ta' meninggalkan kakanan sè kaangghuy sètan. Maka bân Allah Ta'ala orèng kasebbhut bhâkal èpakennyang neng è dhunnya. Èpakennyang jhughân neng è akhèrat. Ta' sampè' kalaparan, bhunten. Dhunnya akhèrat èpakennyang. Bâdâ jhughân dhâbu, "Ighsilul qas'ata wasyrabu." Maso'na dhibi'in kabbhi dâ' ka karè'na. Dhâddhi, abâcco, abâcco dâ' ka karè'na. Abâcco tanang ka'dissa', abâcco ka karè'na. Marè macco ka karè'na ka'dissa', bersè'èn karèyan ka'dissa', pas ènom. Pas ènom. Nèka ollè ghânjhârannèpon amardhika'aghi budhâk 40 budhâk. Padâ bân sè amardhika'aghi budhâk 40. Marè ngakan, ta' pas abâcco. Tanang apa nèka? Èbâcco ka karè'na ka'dissa'. Pas karè'na panèka terros bersè'èn, ènom pas. Ènom. Aèng sè bâdâ è karè'na ka'dissa' ènom. Nèka ollè ghânjhârân padâ bân sè amardhika'aghi 40 budhâk. Mardhika'aghi 40 budhâk. Budhâk nèka larang. Jhâ' sakèngnga budhâk nèka arghâ sapè misallaghi. Padâ bân sè sedekah sapè 40 jhâ' saèng. Ghun polana ngènom è karè'na nèka. Marè ngakan ka'dissa', abâcco ka karè'na. Padâ ghi' hasèl co'-bâcco'na ka'dissa', ngènom. Bân ka'dissa' barokah. Barokah. Rèn-karèn panèka barokah, rèn-karèn panèka barokah. Rèn-karèn orèng laèn barokah. Langkong-langkong rèn-karèn ghuru barokah. Rèn-karèn dhibi' bilâ barokah. Rèn-karèn orèng laèn barokah. Langkong-langkong rèn-karènna ghuru. Akadhiyâ sè èlakowaghi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Abdul Qadir Al-Jailani ka'dinto. Santrè-santrè ka'issa lakar sengaja èparèngè rèn-karènna. Dhâddhi rèn-karènna sè èdhâ'âr ka'dissa' èatorraghi bâgi ka santrèna. Karena ngamrih santrèna malè barokah. Ngamrih barokana santrè ka'issa'. Rèn-karèn ka'issa' èbâgi. Kassa' barokah. Dhâddhi manabi adhâ'âr, èngghi partama èngghi ghânèka. Sè la lastarèna, rèken lastarèna ngakan ka'issa'. Sè bisa abâcco ka karè'na pas ngènom. Kemudian sè bisa apol-kompol. Mon ngakan panèka bân rèng laèn sè ta' ngakana kadhibi'. Ta' jhâng-onjhâng orèng ghi' bân rajina, bân pottrana. Orèng panèka manabi tengnga pola adhâ'âr ka'issa', adhâ'âr bân binèna, bân rajina, bân pottrana. Nèka bân Allah Ta'ala èoladhin kalabân panganèser Allah Ta'ala. Èoladhin bân Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nèka nèser dengan arti pas aparèng rahmatèpon. Karena nèser Allah Ta'ala panèka, maka ngapora ka dhusa-dhusana ka'dissa'. Sabellunna apèsa bân ana', bân binèna bân kassa', sabellunna apèsa kennengngan panèka, nèka ampon la èsapora dhusana sabâb panganèserra Allah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "أحب شيء إلى الله تعالى أن يرى عبده المؤمن مع امرأته وولده على مائدة يأكلون. فإذا اجتمعوا عليها نظر الله إليهم بالرحمة ويغفر لهم قبل أن يتفرقوا." Palèng èkasennengnga sesuatu sareng ajunanèpon Allah, èngghi ka'dinto manabi kabulâna sè mukmin panèka asareng rajina, asareng pottrana, è dhâlem sèttong dhâ'ârân, sèttong rampatan, adhâ'âr neng sèttong rampatan nèka. Maka bân Allah Ta'ala orèng kasebbhut panèka èoladhin kalabân rahmatèpon Allah pas èsapora dhusana sabellunna apèsa. Langkong-langkong orèng panèka apolong bân rajina, apolong bân ana'na, pas andi' rassa nèser, rassa senneng, ngabâssaghi dâ' ka binèna, ngabâssaghi dâ' ka ana'na, kalabân rassa senneng. Akènta jhughân dhâddhi pangampunanèpon Allah dâri dhusa-dhusana sè kaadâ'. Ngabâs ka'dinto kalabân pangoladhân senneng. Nèka bâdâ sè lepas. Bâdâ sè lepas, anu, silent-nya nèka. Sè neng WA. Sè dapat neng WA ka'dinto nyo'ona silent. Nèka Mas Hasbi. Pas polè orèng panèka sè dhâddhi pangaporana Allah Ta'ala polè. Ketika orèng panèka mencintai orèng Islam karena Allah, kabâlâ jhâ' abâ'na nèka cinta, ko' senneng ka bâ'na jhâ' sanèka. Kabâlâ, nèka jhughân bisa dhâddhi salamedhâ dâri narakana Allah. Nèka jhughân tamaso' kaontongan bagi orèng sè andi' kanca, kancana ghus-bhâghus. Sèngghâ pasènan èkasennengngè, ghun karè ngoca', "Engko' senneng ka bâ'na." Anèka dhâddhi pangampunanèpon Allah jhughân. Terros polè manabi orèng panèka adhâ'âr. Partama ompa'an nèka maos, "Ya wasi'al maghfirah, ighfirli." Nèka maos panèka. Dhing lengngakana. Ompa'an partama nèka maos. Masya Allah. Nèka lisan lagi. Sè terlepas, bânnè terlepas, ta' èbukka' bi' bâli' nèka. Oke, coba orang lagi. Oke, oke. Nèka sè tayang lagi. Jadi, bâli' nèka ngara. Tertutup. Ka-silent. Pon. Dhâddhi, mon adhâ'âr panèka, ompa'an partama nèka bâdâ du'ana. "Ya wasi'al maghfirati, ighfirli." Ya wasi'al maghfirati, hè Dzat sè jembhâr pangampunna, sè jembhâr pangaporana. Ighfirli, moghâ-moghâ ajunan ngapora adâ' ka abdhi dhâlem. Nèka neng ompa'an partama. "Ya wasi'al maghfirati, ighfirli." Ompa' pon. Marè ghânèka. Marè maos nèka. Dhâddhi kan, "Bismillahirrahmanirrahim." Pas maos, "Ya wasi'al maghfirati, ighfirli." Nèka jhughân dhâddhi pangaporana Allah Ta'ala jhughân. Pas rèng adhâ'âr nèka polè jhâ' adhâ'âr dhâ'ârân sè nas-panas. Jhâ' adhâ'âr dhâ'ârân sè nas-panas. Makro. Dhâddhi pacellep ghâllu dhâ'ârân panèka. Sè dhâ'ârân pacellep ghâllu. Mon dhâ'ârân nèka èpacellep ghâllu, nèka dhâddhi kasehatan bân dhâddhi kaberkahan. Dhâddhi kasehatan bân dhâddhi kaberkahan. Sabhâligghâ, mon panas nèka ta' barokatan, ta' berkatan. Kakanan mon èkakan ghi' nas-panas nèka ta' berkat, ta' barokah. Kanjeng Nabi nèka madhâbu, "Alaikum bit ta'amil barid, fa innahu dawa'un wa barakatun." Nettepna dhibi' endâ' ka kakanan sè cellep, bânnè sè panas. Sabâb kakanan jiyâ mon la ta' panas, arèya dhâddhi kasehatan, dhâddhi kaberkahan. "Ala wa innal harra la barakata fihi." Enga'-enga' bahwa kakanan sè panas arèya tadâ' kaberkatanna. Kakanan sè panas arèya tadâ' kaberkatanna. Cè' nas-panas, pacellep ghâllu. Keppaè ghâllu. Kipas ghâllu. Atau torot kadâ', jhâ' andi' kakan. Nèka, pertama, sè makro panèka, manabi dhâ'ârân nèka nas-panas. Yang kedua, nyerrop kakanan. Nèka ngèlangaghi keberkahan kassa'. Kakanna panas, èserrop pasanan. Anèka ta' nèng, kan? Ngèlangaghi keberkahan. Tèka ta' dhusa kèng ngèlangaghi keberkahan. Orèng mon ngakan, karana panas èserrop biyasana, dâ' kassa' sè ngèlangaghi keberkahan. Bahkan panèka bisa dhâddhi panyakè', bisa. Ngèlangaghi keberkahan bisa-bisa dhâddhi panyakè'. An-nafkhu fit ta'ami yudhhibul barakatah. Nyerrop kakanan arèya bisa maèlang dâ' ka keberkahan. Keberkahan kakanan panèka. Pas polè sè bisa nyalamettaghi abâ' dâri apoy naraka, dâri sèksana Allah, sè bisa dhâddhi pangampunna Allah Ta'ala, mon mènta sowarghâ, mènta ghân tello kalè. Nyo'on salamet dâri naraka, nyo'on salamet sampè' tello kalè. Sabâb mon orèng panèka mènta sowarghâ sampè' tello kalè, Allahumma inna nas'alukal jannah. Allahumma inna nas'alukal jannah, misalnya. Allahumma inna nas'alukal jannah. Tello kalè. Èbâli'in tello kalè. Du'a-du'a dengan pola dâpa' dâ' ka parmènta'an sowarghâ. Atau du'a-du'a sè dâpa' dâ' ka du'anya salamet dâri apoy naraka. Nèka ulangin tello kalè. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka. Allahumma inna na'udzubika minal. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, abdhina nyo'ona ridhana ajunan, bân nyo'ona sowarghâ abdhina, Ghustè. Bân salamettaghi, jhâuwâghi abdhina, Ghustè, dâri bhendhuna ajunan, bân jhughân dâri naraka, Ghustè. Bâli'in tello kalè. Nèka biyasana maos teng teppa' lastarèna sholat witir ghi. Nèka kan èlèngè tello kalè, kassa'. Ulangè tello kalè. Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah. Pokokna permintaan sowarghâ. Begitu pun, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Tello kalè. Nah, nèka penting. Karena orèng panèka sè palèng èkatako' ghu'-lagghu' panèka bhendhuna Allah bân narakana Allah. Pas jhughân orèng panèka sè bisa nyalamettaghi abâ' dâri apoy naraka. Kèya to'at ka Allah, abhidhâi hawa napsona. Dhâbuèpon Imam Al-Qurtubi, "Man ata'a maulahu wa khalafa hawahu, kanatil jannatu ma'wahu." Sapa orèng sè ato'at dâ' ka Pangèranna, nyalaèn dâ' ka hawa napsona, maka sowarghâ kennengnganna. Sabhâligghâ, orèng panèka nerrossaghi kama'siyadhânna, ngala' Sakencengnga noroten hawa napsona, noroten sètanna, maka naraka kennengnganna. Moga-moga saos èparèng manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah ma dhaqat illa farrajahallah. Yassir wa la tu'assir bi tammimil khair. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina ya muyassir kulla asir, yassir alaina kulla asir. Taysirul asir sahlun yasir. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات في هذه الساعة من التعليم والتعلم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير. وأوصل ثوابها هدية وأوصل رحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين وساداتنا الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية أينما كانوا والمربين للمعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وإخواننا وأخواتنا وأقربائنا وأقوامنا وجماعتنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا وأعواننا ومن انتسب إلينا وانتسبنا إليه. جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعلها فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا من النار، وسترا من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Para pemirsa, para mitra pengajian Pajhugiyân yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus ka'dinto. Dan kurang lebihnya maaf. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi dalam kegiatan, frekuensi, media, dan jam yang sama, insyaallah. Kalabân idinèpon Allah, moga-moga saos senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan sareng maulèpon Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.